Late Baba Krayo okufanana. Bazungu bitolola bayenza nenga nabo bafukamira baloma bati baba ewe n'omuyinga we bayinga. Zitebe z'ebakabaka b'ekukibala bosizana binyusa mikono binyusa mibiri gyaye baloma bati Baba Krayo okufanana. Buli bwakabaka bw'ekibala buno bwosizana buta hasi bitiibwa byabama biti Baba Kayo olingewe. Kayo okufanana. Kayo wesi kukupimako. Mbere wakagata siringi z'ekibala Baba Kaho. Kubanga bugaga bwosizana bwa maesiwe. Majesi kumanya nikutegeera. Proverbs 9. Bya maesiwe woli. Enganika y'omu kyawandiikibwa kyonna n'oba bibiri twekungaanyikula. Amin. Mukama ye musumba waffe tetwetaagenga. Basale b'amasaaba, basale b'esoloko. Bintu bino omulebe webusiita naye neribeere lisanyu lya Roma atumanyira omuntu y'omusiita nga pulezidenti. Naye nga bintu bino biyira weere. Amina. Bintu bino byamawo weere. Bayibuli Roma mu Zabuli 62 lunyiriri lusooka aloma ati maanyi goosi gali mu mukono gw'oweere. Mazima gende lunaku lwesi lisino lyose lyetulira ku lisiti mudikiniiko nninyuka ng'endikulowooza aweere ne nange era mwatyena zisaala era eramo banaani n'atula mu dikiri nenga nezira maanyi geekali kutegeera neza n'aba mu zimiitingi z'ebasomesi bati zisiisi n'agenda mu zimiitingi ng'endikubawa bujulizi yesi n'amireni yesi mbitye n'abalome eti mwakabanga musomesa muyambe kuweere mbeera akaba ofuna musaala ng'etriliyoni yamba kuweere kubanga eyo ne winyusa ate n'ekisa ate enoga n'akugumisireyo nga mbeereka akumuyamba ni wiika n'agenda lunaku n'aza mu kusiika nenga ne seneganika ziromo nga kendi kuzita gyendi kwitebe nga nikelulomo kino ngendikulome abatiti nga inyanga yole newera nyenye misingi ilyo kyesaba alikuganika ng'eriyo madoboozi g'esuweera aganika agaganikira mu zibeera zinzibu babone namboozo ng'eri mu zibeera zinzibu kibala kiri kunyigira eno kiri kunyigira eno mu kitabu kyeyobu Bayibuli Roment eti kiromo kyeweere niyono vidiyo gyesikuitaka naye eryo lunyiri luloma luti anyenya mafuta gesikulanga kuti muzigo gatulamo mafuta gesikulanga kuti buto nga nekisa kyendikuwenza esimbitireko lulala nga nitagako buteetere mutekomanya nazako mangu imaaso ng'obona oti Yesu uli muliro mugali naabi n'ate nga bantu beesoloko bamasaaba mirundi gindi weerafunyirisa obite mu muliro n'osobole kubona omuseeza weekaane niyo nooba Yesu. Amina. Abednego Shadraki ni Mesaki kubawulira nenga byawekerera byangu byekuba mu muliro dda timu namboozo nga mubona zimbeera za nyinyitire kibi yembeeresa kyonyene ali kumasigamo namwe kaawo kasita owulira tindi kumasigamo ewolomo otuweere munywesa. Haleluya. Kasita kibala kinyinyitira ne wijja kumasigamu omulaba alagala nawe wiyambe. Amina. Bayibuli yonna gakulwanisa musaayi ni ku mubiri nakulwanisa myoyo ate myoyo ke bagirwanisa n'ibi bintu nogirwanisira kumasigamu nga wikire kumasigamo noenze weere nakwinyusira. Amina. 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 Kebweko kadambi kati kusekola ebintu koza mukalulu kakasooka hanze hachenje rifula yakuba mezi gizula batu balala badambe enjeri babitamu nangobola yengoyo aza nayenza kowere nesabira wiiki zibiri ngendira buli masiga ngendi kwinenya ngendi kulomera were ti baba manya niwagula neza kukola byesu kaloma oti nze nkolera manya nakola bubi baba onziyakira osonyiwe naye olwo koliswaza mu kibiina ky'abantu bagalina musome Bayibuli. Amina. Najjukira etumuntu wimba mwenya gona mbooza aloma ati 221 kisanja kyo. Amina. Nenga kiriko kyeza nenga mubiri gulukulumisiwa ebikuloma eti baba enga nakuwulya mukakafu esulu tikeniwagule dda nunzikyenge numenye menye. Neba nichisoboka omwene noganesewo. Inyanga yo yabita owulilenga nichila ku radio eti kulikuzanga independent kulinikabona ke kumupira, slogan yeveva "No retreat, no surrender." Nga kwazile mukaluluko yeba ligulu lyaganika kale ingana kusima naye babigayiriza mwanyala nabi kanisa yose, mwanyala nabi basumba mwesi mwanyala ne bako ni timu yebegona oba muna munyinyi oba nenga kugana kuwulira wera ali kuloma atye kwaza mukaluluko nenga yebenzira yaterere uno wesi kuwenza niona okuba zinzira hesi zikali obona mawese mbendi kubona enzira ubona mezi mbendi kubona enzira ino bafume embitenza banyome embitenza. Amina. Kwanza mukalulu kwa wangu kubanga nga wera akusokire emaaso inemwoyo kunzira nemwoyo akati mumezi nelyato litandike kuyunga wotandike kulomera Yesu nti woba oli kufayo nga mezi gali kukuyira da alomera atye nanga mutandika ati kulukwambuka kwaze kulukuza edayi ate woli kuniginira akati kubanga kowulirizire.